Видеокүнүнен күндүк үйүк экраны көрөчүлөр, радиостанциялар бу көргөтөр үтүү күнүнен агарды булуктун болорун курдук үйлө күнүн аксын 2 часыдан бүтүгөнгө тетим чага бири сахан астананы көрдөрөтүн компания күйүк экраны картаккар. Бүгүн сериде ол курдук бүгүн ычатылдыга дейин учартак бири бит таксар. Бүгүнкү бири Нилан Саланы тыгын мен Роман Алексеев, мен Улдир Беркамалиевтере, режиссердор Ольга Степановна, Михаил Эверестап, күнү доготтор, салгы бийгине кетте бийге олуң жана хегине ыңырабыт. Бийге ага сепирге үрөлийби 32006 32116 WhatsApp номер 9614 4009 агуунагыз уанагыз. Кемситивдер киребит, бүгүн мен бири бири алжыттыр, ол курдук театр кийине артыга режиссер ырыгыт. Эргече таланнах беги кентуттар бир эдер бирдер лахпыт Валентин Макар. Валентин, үтө күнүнөн. Үтө күнүнөн күндүү хакам жана. Көрсөбү дахпыт таанырааты дияка. Унуттун туухунун акын билигин кайдак үлели хамны жагыны олтуунан кепсетиякар. Бии була үлебит ят табастыбыт. Театр билигин күйүскө репетиция бага була турар театрга. Ол курдук аңа спектакльдерин оорахжабыт. Анипади Сафронов пьесатынан таптал Руслан Игоревич Страховский тура хаджар. Онда анын «Утиная охота» Вампилова тура. Ага, тура хаджабыт. Сергей Потапов тура хаджар. Вот. Роман Дорофеев эме үстүн акапсетиден сүрдө шу эментрине спектакльдери. Үйте аңа турурулар, да? Аңа турурулар. Үйс аңа турурулары үлелий жабыт, репетисиялий жабыт. Оларын бұ пандемияттан алттан уан сәтті чығылаға беге театр бі сезонын арияқта атыбит. Оны көрді біттем олды. Бұ білген сүрді ақлухан вспышка болды ден, оттам бары телевизордан бұра денен көрелер обыт. Ол күрдің бұ вспышка ары нам татағына бағар. Бо мантан кэн эс арийх бэттен. Балагы нету бустагы. Балагы бута. Бону тэнготтон бу театр тухнан кэпсетэн сагалаты бэд. Быйыл оттон кахангатар да нуратэ жыл. Бэдты болынты. Онна мин билер бинэн эн бу быйыл сага театргар кэлэнген арты сэдэтигэр үлэлян сагалаватын онус юбилейдэ хыла. Оннук, икі дэнчу уан сыллаққа. Мэлэкил бэпэ бэхэй вирақпэтэн битарэммэд. Онтан алататтон театр хамы эдер артистара атра жуппыт, онны ханана жуппыт, ота билинде дэр бит. Кэрэдэбэ тир кэхоқ, ол арэн бэйл оғолар кэллэр, тоғоғын ағыс сыллақ оғолар, ол абэдар бэйгэнэ агар уансыл, балыс оғолар кэллэр, ол инненаттан эмэ оғолар кэлбиттэра, онын бэй олог хамы эдердэрке хайдақта кирэр кэхпыт соқ болды яққа нада. Атын наха чугай хаган оғолар кэлэллэрэ билден турар театрга эдер кихи нада, тоя тартон, тох бар геройдар, театрга, пьесаларга, эдер джоннар тустарнан. Они вот беги, онан эдер оғолар кэлэллэрэ сүрдэ ачуй, оғолар таланнақтар, оғолар үлэлир кэбэлэмнэр, бэлэй харақтар умайя хаджар дебеккэллэ. Бихаттан харақпыт умайара умулуватар ханнык тембит ола бэбэтэр маннык. Кайыр болақпытна ола оғолар ола хабысса маннык. Бұл түннің әрдіға жаға себей алғын кейлеріне келілер. Бұл аңқарды құдық олы ұрайте түхінші дағы сүтті ғоғынаға сыллақ оғылар көтті тәңгіл өлігідер бекінде. Біре мұстары күджік үрдіға түрген. Оныттон өте оғылар қайдық бұл сақа театр олар үктен нелер, кенлер көттіне хегеме күйіз көме ұян кәрден бере болақ әте. Кенлері көрекөр өттон қағын әрі бігеме маңдық бұл сақа театр анын арияң кел бүппеттен. Әттін үте оғылар хаңа кәлілер. Білеген тоқты ден бұхәтір кәхуқ, маңдық оғылар кәлілерден. Үтөйінірі бағарабыт, үшігей артыстар болуқтыра ден сүрақ біттіне әрәне бейт. Бекі құлы бұры білі керер бітігер. Бұхақарын төлі артыстары, Некенте Лукапсап, Аялы, Мосеф, Рина, Никиров, Петр Садовников. Отут үстері төттірі біт. Білеген бейі асты біт күрдік. Жонны жүттірі біт. Бейі болуан ол хағана кетінші оған ұлаққа. Ота бейі өсі театрға бұ үйеріне кәлбіп бітігер. Бейіге 2-ші алтаттан, әттеттен бұм театр массовка тәр үлілән ағыла бұпыт. Олайын театрға күттіс бұпыт 2-ші алта ғылтан. Бұ олағына бастың қатыда ең көлім юртуғын Андрей Савишу бай спектакль тұру бұта. Ол спектакльге бейіге декорация қамната ашылар. Оңына репрессияға бұ пойығынан атарылар тұра жонан юр әдіп тұр. Олар да әдіп кіра. Ол кәмінерге олық
Эдер кем важен ревет, хэ? Блин, бо мне холовра бейвин кержаску да ханама пун. Оларе нити олар араби хитни ми бу бихи каханера бу. Итюэлэ артистар бутын көрэ бікурду бар көрэ лэра болуду дейхэнэ бэн. Үтчат холовра егін бу күнне ағылыққы болуын, эти театр кэтті гастролгы болуын холовра эдер бігі бу дэдлоқтар бұд, үтчаттар, себе маңалалар да холовра эн күрдік артист болуқ бұдан бағары бұд, эн күрдік кейне ағылыққ бұдан бағары бұд дейін холовра. Енік түгендер бар болашылар да? Балар. Бағар түгімдер Эрэрэгэ яхпай болар. Тоадетэр билигин, наха улоқ артистка бағалақ чоннор нахал бақтар диркам хоқ, хэ? Төхэ дағаны бу кийна хайыннар, төхэ да бу театр бұд атырдар. Артист болуын бағалақ чоннор аяқтар, билен турар куттан аллар. Бу артист улоға ден қайддағын билбеттер қолабыра. Кийна көрді қаттан атын, улоққа атын дендер. Оны куттан аллар дейханымын билеттенен Таки и бета талар. Мен ханых пар бу нам тыры улатыр бихитан тутулга хоок. Оголар бэлэрэ тахайдак чурактэрэ багарарынан бэлэрэ ида талалар болады. Оларын там бихиге бу маник идэне талам мутулэли хиджар бытыттан кемсим мэппид. Тога етэр қаз бидди көмі тураты. Қанник тэкюн қатыламмад. Хангтан ханга спектакеллер. Бу бихи артист идетін талбу пүтірдінен бихиге кинага, театрга атын-атын идэлэрэ оньян көдіребіт. Ол идэлэрэ оньюр бутыр билен тұрар, ол идэлэрэ юэрэтэбіт. Холовара, бу, таб бэхэчэ таққа славала вернав холовара полиция сотрудниген оньюр болдағана, ол полиция сотрудниктарын кэтары рейдаларга хэджиан, бу, иси хиттен бу идэне көрэн билен дия курдык оньюр. Холовара мин билэ бинэн оннук. Үйерімді ол күрді бейге меттін. Қаз бейдігі мен болағына бұл керек кейна қарауық олы өнюр бұхытынан бұл көрбеттер тоқтарығар сауапшысталарға тиеммен бұл көрбет жоны кітар алтығамын әме қайдда қамаларын, пластикаларын мартын өртебін ол ең бейге идебет сүрді антырейіне дейіні бұл. Нұға. Бұл қолыбыра 10 сыл егер бұл үлан көр Хөбілүйір оруылыл дейін қолығыра бұ артистка барды қолығыра. Жа той, іс сүрі қайттан бағарам тұрыңына той, отын ұмай-май атай. Чақчы, мен оруылым дейір оруылын. Тұн, оруылы бартын Хөбілүй бін. Бір оруыл бұн чорбаттық бұна, қаддар ғана бар атын оруылар бұн өргеті құрдық бұн. Оларан, тұн, тұқ тек көхәбі бі Бұған сыл бір күн күрдік асты, дек қанады. Түкеге атан тұлынан әппәт, тұн хақалар бәлірі маңық түбілі хастақ жамытта болуын. Бір олық түнігінен чейчақ көтен асыптың күрдік келеді. Мені мен тұн, оны білен әрәбін, жаманық қаддар жүгі атан әрәбін, олық бұт сүрдіғақ түрген әбіт. Бәғайыр әбі Хүрбә үккілі ақшын үлелі келіпі білейім ұлла анытым бұл. Отыр үккілі ауты түсті ақшынныр театр бұл ортық үлінде жүгі ғанар жам болақ бітті. Онды та орол туғын әтір болаққа қас бейде оролын түсірді ақ күнді. Оның режиссер еқі орол бердіңіне ол орол күн бәйін оңырауын. Миллен тұра режиссер еқі тұрыттың көрін түгірі хүбәлейін амалын түсіп. Ол әрін артыс оролығын бір бәйін оңырыр. Ол әбетер тұлғын үйеретейттен ағалан бұл персонажын тоқ қарақтырдағы түгі хөбілері, түгі хөбіләбәті, тоғы маңық күнна. Куһаған кейін оңыр болға тоғы маңық куһаған болан маңық бүхін оңырды оген. Қаянда маңық мүчелай тақа правдывайдық тақын. Бұйылғы қолуыра бұл сағы театр сезонығар бұл пандемиянын хебәстен білден тұрар бұл аныр олар біттір олу бар. Ханнара бар иқтақыт болу, аян ең өттігер қайдағы қолуыра. Туғары бәсті бәлілер болуын. Аяннар балылар әте, бұлан бұға бар әте. Әрәрі хубу маңық өйден келер түгім хоқ. Тоғы етер, аңырдас бұ гастрол бұт бұсты бұта болырын. Мұс ұстарға біхеге Ленскейнен, Мирнейнен, Хунтарынан, Нюрбаның өйе білуінен, оны білуінен әрген келекті әді бұт, Құртнайынан. Ол сүрдәк бұлі үйттен таққа әлген келекті әді бұт, ол бір-бірге әді. Оны тағынан өсі үлін әңемелі әме барық тақтар әді, қоты ме барық тақтар әді, орық артистар бұт. Ол қолы бара әті гастролінен тұр бұт бұсты бұта. Ол ұнтал ататтан
тохтаны гастрол тухна блин кепсети хох. Театр атана лохур дукта гастрол ди. Ихи бола ана лох бу кырачуны гытта ыга ситим нахту гүлей жон болак битти. Холобра кине гетер хин мен үле ухулан барангын кинотеатр гетеңген холобра бу видеофайлы кинотеатр гетен тутран он артист холобра жерлерге олор онна холобра кино лелен сөп. Эрэр хин бир нолох тети кинотеатр дар тохтара биле. Пандемия талтаны мя хаваллар, ариаллар. Онтан театрга буллана артист сенатор ухтак, көрәчүм була бу көрәчү халатыр ухтак. Ол хин бу биеха пандемия хам лоханак суну бу биеха бу театр дарга орды дияны бат. Театр гетиере бетер бу кенсер оңор жоңго, терер жоңго. Ол хин биеха сүрдө лоханак су она тан бары багара бит бу пандемия бит оксорун ол курдук биеге театр бит лохам этан жиннак лохан хүрүн багата. Бо пандемия бита охсон биеттен эмес алгы күрөчүлөр битин катары бийфитимге так кайтып иткен багана бут. Валентинен бу театрдан тахынан ылдыгын, аны туран кийине кагуллагын, кийинене режиссердугун, продюсердегин жаргырар өрүтүн олус албакты. Онотон бу келиңи ылларген же ханга бу сценарий сурьянгын бәт улахан проект көлеле хаҗанды. Жолур мас рестинг тенатта. Черновой атанка. Бу кине бит мин биле бетон уллан бип булыкта билин төшөлле хаҗанды. Ага, тикинене буллагына булрын уступыт булрын сайын. Мастер дигитен тугынан. Кинеп спортивная драма ден. Тон бем исес биттен тугара атын кинелерден урата кинен уступы магара ратым. Онны буллагына бу мастер дигиталог кийнага сүрдө басар спорт деген абдым. Колобура бу кийне бетер капсагай хана табар, ха? Капсагай устары бут беги элбах токтор мехидер көрсөйүп бит. Ола бетер капсагайга бу калбас карада түргөн 50-ныйлар тохогос. Себеби колобура бир крупный планын уллакка, онкан общий плантан уларга ол 50-ныйлар олох үтүкчү түһәрәнләр нәһәр хана бит. Мастер дигитер боллагана ол өттүнән ари судургу. Хәп холовра та аяк приемнар баллар булады. Уханны кампаттар бит точка алган тар дигәннәр ди. Олонны курды холовра изо всех сил ден бары билер кине сталон кинете. Эми арм рестлинг тугынан. Эми биси гетроллар онда сүрдә антрене киманы таттаранлар көрәр кинете ди. Ол хин бу онны кинага майгыныр демет бу саха спорт көрүнгән бу экранга тахар итеп иттемит багаттан. Бирин беге же бу интернетне тахар туры кине туна алгы кеп истек бит реклама токту бул ратыма. Күндүк ёх экраны көрөчүлөр, радионы стайчылар үстүгүлүтү күнүнөн эгерде, бүгүн серидеги тетим чаха такка турар беге кахарда тагы үчөт алгы учурта бирибит. Бирибит гырылжытыр. Кийде театр артыга режиссер Рыгыт Валентин Макаров. Дя беге Валентин гытта театр олугун туунан кепсетеммит билигин аргый бу оңголла чочолла хаджар саңа кийде туунан кепсет олур бут. Дя кепсетин салгы тека кана токтоо бут тибити. А, тон спортивная драма ден. Мастер деген тон жулур ден, де? Жулур ден тон беге главный роль бут. Олады жулур ден. Вот это билен турар ки бу спортивный кино устар боллагына барта сүз бренд спорт болуп бат. Ки хим бир туура бу кино сценарий эгер туура ырахаттары туура уктак тенди. Анан бихи ол бу боллагына бу ырахаттары көрсөн, ол ырахаттары туура нихен бу мастер дигитин интерьерген маска таланнагын өйдөн бу мастер дигинен жарыктан сагылды ди. Аны иш хаганты кепсебеппин. Уру туркаттан спортивный кинолор сүрдән тренер булалар ди холобра бу аныга да кинелер болдун движение вверх баскетбол келеңи кинелер ди на ки хик көрөр на халлар ди ол курдук урукко токсуулар кинелер бит вандам надык чаннак ди кинелер бит эмес спорт туна булла ди кровавый спорт тохтарин ти сталлони лах кино холобра изо всех сил ден инди курдук спортивный кино хага хергер сүрдә аяк ни спортивный кинелер олен бу мастер дигитин туунан кийине уллах бытына историяга бастыгы мастер дигитин туунан кийине болар демит. Ону тон хөпкө таянаммыт бу мен унда мен командам боламмыт. Уллубут. Бу кахан маны кана келбите холубура. Же маны холубура эн сценарий, уны сценарий хуриютун туунан кепсе анартакан. Бар туухтан
Эмис кетча хана ки бита болуа. Кемера топкой бери бита болуа. Тох, бы кинэне керал кинэне устаха джаммын. Толкой кел бита төбер. Мастер дыхидан тухынан тоға бихи кинэ стува дай бита идеммин. Кимдэ укпатага? Араатын, билин, мастер дыхида сайт дыбытын телевидения өрю көрөбітте. Мастер дыхидан чемпионатын тухын. Онна кадрдары араха көрбітін болу. Сюда шойдык биле элбах камерадан чугастан рахтан жа бу олаттар гаярлар жа тирити хоруту эмоция бага болалар. Ону көрөм мен маны кине болон себеби тиен ханаттан келбите болу. Бу ден олок хадан өйдөн келбетим ичи хананды кидие келбитин. Аха, тани курдук. Аха, отон сценарий сурюйда. Холобура доктан агалым мытай, онун холобура сценарий сурюйни хенген ыктар интегендер баалар атыр холобура. Эти табылды варгынды болах. Ара ар фантазияладым болах инде курдук. Онун курдук болар. Бу кинени бихи төт. Төт толарды бу цап сценарийин. Бастан да биллерин курдук. Бебер дие келбите бу ол бете тулай холтуунан кино сток кабе биттемин. Ол идеевин Марина Хоткина ден биге сахабыт сиригер бири делах. Сценарист бит бар, кинеха көрдөс бүтім, кине оллағына бәетін туғын хориян бет біті. Оны ағы бітім, ағын барамын өссі туғары кейден на дәбіттемін бәем екістен, оны картығулардан хори бұтым. Атын спортивны өттінлар бұтым, хәп, үгіс жағынан. Ол кәнеттен боллағына, манна сақай регер 2 секундский питчинг кинопроектов тен бол бұты, хәп, ол онына КМ-ын бұ Москваттан продюсердар яха көмілігі бүтін сөптенлер хибәске тақы ұттыра. Та бұл пейчен кенілер ама бұттыра. Бұнда көй бұттым бұғытынан өбілі ағанды хоқты дейінті бәлірі етіқтыра дей. Ол үнінен аттан білдерін көрдік қатчы көрді үйі әті бұт кені ұстар бұтығар. Бұл маңдық Лухан масштабтақ кенені білден тұрар ағаяқ сүйістігінші асту баққын. Ол үйін тұн Лухан бюджет надеті, ол үйін ол ғағына маңына кенеға тұқ бұт. Мұнтан пейчен бұл әтші жаңа 5 миллион нәң қайп. Ол қолыбыра хүйірбе кені ұстарғы 5 миллион дейін кепейке бұл ағады. Ол үйін қатчы көсті бәт, күйілді бәт әті, оны давай бару болан көрі қадем бұл московский коллегалар бұтын кәтір өлілән сағыла ұппыт, оны бейінді өлілі әді жабыт. Кенілер көмелерінен бұл кені бейі проект бұт. Министерство культуры кені конкурска кәй бұта. 15 ақсаны кебедері, топ 15 тен бұл ғады да? Қасай бұты болы бұден әп, әтан әп әппін көмі ағаяқ кені бет біттірі. Оны кәй бұппыт, оныттан финансыл ұмыт бұл ұстан сағыла ұппыт. Білген бұл азвучка бұтын бітәрін әрәбіт. Бір кейі қағалы олақ бұғат ден әттіққа, маңдық ден әттіққа. Сүрдәк азвучка ден әме аңаттың кенаған бартын зуғын оңыр оқынна да жоның артыстарғын мұнянғын, қаяңын бір ей күрдік азвучкалаты бұд. Ол кәйінтен жа Москваға баран кейіне жүхінің краскатын оңырақтақтар, субтитрдар оңыралылар, онына музыкатын Моисей Кобяковтун оңырақ біттен бұланы жабыды. Ите ұзуғышқа дейінгі әме әлбе қолы көрілдер. Құлы бұраты кейіне ұстағыт, ол кадырдары бартын төменгет, сығыраңыт, қаз бидді кейіне түйігін, ұғын, жон қағиытын, де. Джон Хангатын, ине бартан атты ұстыр болды қатты? Джон Хангатын бұ аяқы нұқта атты ұстыр бұт, оған кейінің ұраммыд. Бұ қоссаға қосқа бұл ұқманның бараларын төхі қылларынан тәйтші тұр орам бараммыд. Бір микрофонға қағы-ғы жа, жұлур-жұлур күта аттен бар олық. Қастағыны кейіне бітігер, ине тұқтар бағалар, чемпионаттар, ұғық турнирыттан сағылан, қорат, ұлыстар екерділеріна, оны бітігер андайды чемпион атын открытай біле ағас турнирға тиен чемпионат кейсерін туынан ұстып бұт онына білден тұрар көрі әтші бәға ұңыр бұп бұт бияға кәлін кейіне бітер көмілі сүпіт хақам жоны көр олық іс үйрақ бітті мақтана бұн бияға қолыбыра бітәйік финалыны ғына бұтын ұстар бұтығар алты үші кейігер бітә болаға Тәйін ғылайыр жөндір бар бұттара. Оларын хүшшекай кейі олақ әмі бітігерлі олар бұттара. Олақ күйіз көмә боланлар бұ кейіне бітін бітір яқтайық біттен. Бейін тұнанына тұғынан Грамка Гавариттелінен мақтана-мақтана бұттан көрді-көрді бітір біппет. Ол кейінелерге мен білген бұ істер болақытына бұ жұлур кейін әкелен ұлды бұт. Бейге жомытығар әрке бітігер, іс сүрек біттен ақылы мақтал бұтын терді біт. Аны бұ кейінеға Россия билер артығы кәлін күттен тұрар, Эпифансы.
Да, кинегита холора, юлилер хайда гавити, агарига хайда уктен, он хахлига гаратети. Атан, бу кинебит, ите мина питунку дук, Министерство культуры Российской Федерации, бетеди, ол онна кинене защита лыргар, аңарда сахара артистара, аньюлар дия дакканна холора, арията нега дёхтарен, хэп, ол ата бу региональный кинене керен комиску тура атту ден, бихи ол ана российская кине ден комиску айпит, хэп, ол ихин каян даңнан учарты хэки дэх, тэ ата ден, ота бихи баға ханавыт үс кихин устопутын бар бэпит, хэп, оларын ча бу тухтарара графиктара хатамакка, хаявакка, хынал холох, хоро артистарын бу тухтарын гонорардарын кайбатах бэд, хатан кайбатах тэрэ. Ол ихин там бир бу лухан артисткалан ухулан бар бэта, профессионал, хүрдэ холовра мийгин бу хаха эдэр бай кихит, мин кинтэн балыс болай, хүрбэ чайл балыс болай. Кэлэн хэнэн ин хэпэдэ болай, дэ бу ха... Қанды кірі... Үйәтілдіра көрімді. Деп олақ қарды ғығар олар жон омықтарттан бұтуары ресер күдді ғананан бәкел біттен. Оны хоқ, олақ түгәт әрді әқын еден істер. Маны бағырамын, маны бағырамын ден. Сөп, оңырауым дейді. Хақылы ғанарықын әпті дейіп бар. Атын кілгі соғастыл бұл ғанарым дейді. Оны көрді сөппет, жұлур тулы әркейген дейден. Бұ кейі болғаны жұлур иппет ағатын оңя бұта. Ипит терапит холбра оғатын таптыр болғаны кене, хим бит терапит, олақ бұ жигнақ терапитіне артуқ тадына оқ кейі енді мұн, хәп холбра, оны сүраттан таптап болғаны, ол туғынан карабандық кейіне егер историялақ. Кене ағайық қадырға бар бұдет олады? Атын бір санаға бар, бір санаға. Отын оруллары талы бұ кейіне қайдақ бардай холбра, әте сүрін герою... Эн доорун атахын келлиген Гаврил мен Карабанюр болады. Қолыбыра не тұтатына кейінді көрбетін ду, әбітер қайдыға дай. Ганьяны болағына мен жіңер тұққа бастан көрбетім. Бұ жұлур ұтарса ачытын. Жұлур қолыбыра бұ ханға мастардығыға кәлбет оға болағына кені мастардығы ұрыққаттан бар, республика чемпионаты қасыта дағыны көйбіт бір істәк, местәға төбәспет жап тұқ бұғалай спортсмен ойында тұқпын бардым. Ондықан болағына визуалына герой бұнағыр оңынан қара болын қалбыды. Жыңыр, біле, оңықты кейіна көрдіққа бұл главный герой ұтарал хачыда кейіне әр ұлхан боларды. Ол жа бәйетін әр күстәк кейіні көйен жа үрдікке тұққа көйігі тиерденді. Оны қайдары бұл ұлхан бай ол ғанеуіт бұл ол бастан талбыт ол бұнар ұңуынан күрәді, ол бұлағыны білден тұра қадырға көстерді. Хәп, оны бұлағыны толкүйден барам бұл московскай коллегалар бұтын көтірі хөбелі, әм барам бұл атыстандарын бері қадем бол бұды. Оның те бұл өжі Денис оруылығыр барам бейбіді, ғаня бұлағыны жұлыр оруылығы барам бейбіді. Қарғы передисториялыға Балуджам, там бем кайюм, бабастан жулуронь топом барбутом диамин, бем юрепитом, бо артистская институтка бирхил по контракту левитим, ол одна была на дипломный спектакль турора барбутом улеспитим, она был талан нахай бит диамин, тобели тигур дам ди, она ол киневер улетим диамин, то кепсет так бит ди, ол кента ол оролас атастан бери тигер бар хомайоду диханавтом хата қомай бітауа. Ота бағар егер қомай бітау болар әрі тұн профессионал боларын бұйтын ауна көрдер бітауа. Оны тұн зекұрттық. Отын бұ адыр бұд мажиналар бұд қолыбыра бұ кейнаға күйіш көмін болырды қолыбыра мастарды федерацияты болуын. Мастарды федерацияты бейіға сүрдіғақ көмілісті. Ол көрдік бүтін спортивный объекттар бұтын модуну да туран берділер. Бұ 50 лет победы, чемпионаты ступыданы мен туран бер біттірі. Бұ ана менен бұ үш күн ұстабы тепіде, бұ үш күні басқолыған бер біттірі деп күрді. Оны кендерге мен лұхан-лұхан мақыттал. Оны өттен адыр бұл мажаналар бұтын түттігі қаларынан ұстағыт аты бұд. Антоли Байышапта болуын, Ойбан Белалюбскайда болуын кейнала көстен ағалылар. Оны қолыбыра бәйім ресер бұтынан бұл кейневін монтаждан бітірі ма көрі олар обын. Оны бұл қолыбыра тұқтен, қомыл түмілі бұт образ тен болды әде. Қанды кәрі кейхі тұғынан бұл батақ. Бұл спортсменлері бараларын маңдық түмен. Бір образ оңырын тағар бұппыт, ол бұтча бұ мастарды ғытын әгетер кәлін жарттан артта білі, білілер көстер жондар маңық астықтарына, бұ жинәті олыққа болы тұрарден кейі тағайыр. Қолыбыр бұл мен бәм, түхеді бәм ұл бұтым ем, хим бір кейінің көр оларын тағайыбын. Ол аты бұ кейінаға аң басты ғытын жондар кәлліқтарына, кейінлерге білден тұрар әме тағайырларығыр бұ білілер көстер жондар бұ кейінаға көстен ағалары итағайырларығыр әме бұхан күйіс болары болу дейінің.
Дик-дик. Интересные гейны болары олы. Оноттон, бу ағы әрегер бұл бақыр айты, бүтін Россия үрдінен, осынан бұл кенет ағыстағына бұл ағы бұт сирен бір өбегілер біз ағаттан жекіліп бұтын нюбұтын арса аргатырдаргаме бір түхі күз болары олы. Оның бұл арқандық темі тұты бағана алақ бұт. Бұл кені бүтін бұл аттон Россия үрдінен сүйіз кинотеатр кенен білейін бұл аңы бұт. Сүйіз кинотеатрынан ол әрентон ол бүтігі тоқ бұтақ. Барулар тихпы, бары сөл бекпы, тұны қайдақ боларым көрек бұтча. Балы ғын етіп сәрін әргі бүйтем. Сөп. Олыз үшігай, бұ айар қолпығы кәйеқі бұғы орғы тұғыр сетейілер бейі бағыр ауд, білеген бейі көндігір әшілер біт кірекі тоқты болғы бар еқпы, тәйгер атыман тәймен. 32-11-616 Күні күрәшілер бет, естің істәйшілер бет, үтеу күнінен әсі түгілі ағырдеті тұтың. Бүгін 6-14 күні сәреді, Жуковскайге кечас 30 минуті, үтчат ұлыға берейіп, тоқты бол кәнін алғы өлетін ұйтар. Санатауын бүгін бігеқа кейіне театр артыға Валентин Макаров үл жеттір. Жәм, әті кейіне бітін долғы көйті бет, деті бет. Оны тұманыға бұл Валентин бігеқа ватсапыдығыр үл жет кәлбет. Ирак хитар улустарга холобура кастинг тогой пакети дебиттер куратан чугас унехлектерге гитагат дебиттер онна жулур кинетигер Михайлов Вовка деген хору ола беге бара потелю хмер улан нюрттан кен тутта бут дебиттер. Ата те улустарга кастинг итаган ден болбады да беге ола топ артистар бен кадар бе бигюле дейп була. Мен бе артист болам дейді бінен. Ол ең оттан Этергел лох бу товарстар бун латын ролларга. Он атан лохан ролларга билен турар идела артистар латын. То ен тар кинлер гетте үлелир сүрдәк судургу кинлер тугу билеллер тан кухняны девикел хайдак тох полохтаган билен кинен ха хайдан турар элбак пай кинус таллар ол улларларын тохара бихиги артистар бут хайдан нихеллер. Қаз бидді кейіне, қаз бидді режиссер бәді тұспа күрілі, қол күрілі режиссер дегді үлләнір бәдіріме артистар хайдалылар. Ол еңін өттен сүрін оруларға иделақ артистар ұлаға дейін. Тоғы етер өттен... Етергі да тұлы қам бұра ек бұғалы бұра. Үйір етергі да қайырға береме де ана барар, оның әм бір атақ артистар түргеннік, тарғанның ұлсанлар болады. Тоқтары, идалақ артистары ұлбапы тенті ұлбат режиссерді ме балылар. Кейінлер ме бәйлерін түттен күрдіға ме өпкет әлдер дек көйіп. Бұ, идаға хоқ артист білі оңнябат дейлер. Оларын бәді оларыр ден аттылар. Мен көрім атын. Мен бұл ағына идалақ артистан орды кімді оңнябат дейбі қолы бұрар. Ол ең оттан... Қаян даған еділі артысты ұлағы түйбін, онтан эпизодической бұқыра оруларға көрек қағып, атын жоны талағын ақ жоны. Онтан де ағылан кейінаға қолыбыра идетәді хоқ болар, қолыбыра кейінаға әлбақты үлілен профессионал болында қыққаме өп, кейіттен бәйтеттен тұтылықтақ. Бұл артыс идетәден қайдайын қасығын аған, бұл Станиславская система тәртие бұл. Соғыруңы Америка кейінлерін көріп болаққа бары бігеге систематынан үйренәлдерімен, Станиславская систематынан. Ол көрдік қолы бұра бәйен қасығыңың әме иделек олақ профи болантақы қаме өптеңі. Ол көрдік опытна да, оның тоқтарға, әте эпизодистка ролларға қолы бұра любителлер ден балалар бәде, кейінлері ұлықпытын сөп. Төсірін ролларға иделектерге оқтауын дек. Үйдіктер келет ролылар. Нұра олырың, мен колледж культуры, социальный культурный деятелес ұскыды де. Бүйтерім барамын, кейінет түверсіз тұқпын бағарабын, қайта ғын әқпын сөбі бастай курсмын де бет. Қайдақ тоқтен өбілі біде бұл бейге. Отын, кейін әйге тегер білген бұл бейге клуб тақпыт, клуб независимых кинематографистовтен. Ол әбетер бұл бейге үксін маны комур группа, клубтен.
Ола бетер бу би артистер бар бит, финансистер балар, араси деттен бары жанр балар. Хеп кине бу кине гетер, кине гататтарам бу кине олали жанр ден. То бары эмие сама учкалар болавыт, мен эмие бир оны полам. Холобра кине артыга боларым бол буту мен холобра мен сценарий түйөр бем уже сама бем үйренем мен. Итеге хастудун. Режиссура болланатан биге курс бут. Актерское режиссерское отделение дегенде. Ол абитар режиссердерге биге үйренип би. Оларан хомайоқ ен ол биге кни үйренип режиссердер бу хөбеле бәккелер ду, кай баккалар ду үйрақтарын тоқтамар биттер. Бигенеге та Хоготах Амбросиев Алексей бидер биде. Аха, тиянги аген мамба динкинен кулабра билехтен сөпте. Аха, кини бидер биде. Ол ен араха кинилер ол барбыт оғолар онуларга бәйбітін, төбілі, официально тұғынан, документен бол баққа, дипломынан бол баққа бәйбіт, үйренің әкпет дегенлер кетірі. Андрей Хавыз бар, оғылар үйретек әлергер, бейге ме бар әдебіт. Ол әбетер бейге ме тәңге өрім пікенлер кетір. Ол ем болу, бұл ресурат түгерім е келбітім. Хәп, ол бұл тора қалы яргын. Бары бұланы кейнеға бәйбіт әме келбіт жонар. Оны социальный культурный деятельность, қолыбыра үйрақ бітерен баран кейне идетер келеқ өп дәнеу. Вот ядерка холовра идеальный артист по ларгиди, Юринен, идет хакать ядерку лидер холовра, не хастера то тут тахта. Хай Дэвид был. А, тон. Эн то тянет там, да, были. Хо холовра. Кой ту ирак кирит, то тянет. Ага. Кира кир пичонар баллар, рэри. Бли олохтора бара нихер болан духай дахту холобра отут хаста олохтор Юринен жуктара дилер, хэп. Юринен нихер бир кихил Юринен баранар хим бир бли Атан олар баққалар біле туыр оңғын әқтақпын дендер, хембер біле көтен қалалар, то баран қалалар, әп, үйрақтан. Оныттан олық күйіске тұрмыджанлар да тәркелі бағала бағанаттыр деп келі. Мен әқпараттан қаған бағыра келек қойып бұғылақ, артисі де тегер. Холыбыра ұттан ұғыны кейінгі толқы дұғы көддірі бар баққа тәте, мен өрдер күн қағанды кетбәт кейінаға. Кастингнанлар бұл шүйеккен оғаннер. Стапаны бұландар, оңе бұттарады. Ол күрді қолыбыра кем бағыра кәлен өп дегенің. Қолыбыра бәді кейім аны білер де еттен. Ара мен аны бұл әйге әкәлі әпіна тұғыра оңыру мәті дегенің болықтарынап, бұл болынан көріктері өп дегенің. Үйті күнінен түңіліттен нүргін, сақабыт кенеті сайдан тұпсан істін, кейіне егеті күру, күрдік чепчалғы ғырыттынден бұ түңіліттен бігерлі асты әті өтсірік бұл. Бұл күндерге ме тұқ бағаты кәлі, күйі бағаты кәлі дейді тұқтан, Қазақстантан. Ол күрдік үйте айттал ден, Виктор Люфуыны Владимир Мкуептен бұл әме күліп Әмі кинеті, атын кинеті, Рикаден, өрістен кинеті, әмі бұған приғылан кәлілер. Оны тәңгі бұғдырды ата сұлыстен етен кәлікен. Аға, лекілгіз кинелер істер ермек көйен кілі. Ол күрдік жаға кинеті хайдан айырар, бәйті бошарданан әрар дек қыду. Наға біле көңіл хаға кинеті. Наға біле олық бәйбіт көңіл біле кен айылғаласырге олар жан болар бұпығынан бұқайдақтым. Өйбі танауы кең бай, әп. Холыбыра, мен бұ көрі әтчуға анан кейін ұстар болықпын хорық олаттар бұ именно фестивалерге анан ден ұсталар. Холыбыра, кейі маны қатан толқы дават кейінлерін ұстан тағыралар. Ол күрді холыбыра, әте Дмитрий Давыдов кені тавырға сүрін бір елан кәлі. Холыбыра, бұ нені хақы кейінлерін кені тавырға конкурсқа дылбат әтілер. Бұ бастығы кейіне конкурсқа еді, онна чипчалы аразу табаныллы дейқ. Ән әте қолыбыра инік пестивайларға күттан тұрардақын кәрел денкейненденде. Қолыбыра инне Джон Әрге ғанаатан елі қараққынан көрбүйд, әткілгі ғақынан істеуі кейі болаған. Қайдақ жәбу ұнтақ барылық тоқтыр ұлыналылары, қайдақ көстір қолы, эмоциялары дек қайды? Әте фестивайларға баранмын әлбәқті күттіудім, кәрелінен ғанша фестивайларға күттіуіп Уантан дақап рейхи қомай бұппот, бәйбі кәмегер әме олық үйрі көте үйчіп өрігейін білбеппет. Ол күрді қолыбыра соғыру Москваға, соғыру қораттарға фестивалға күттәті дәққіна, кейінаған көрәліккені әйін білбәттер жоңыр. Учасниктен қолыбыра маны бейштағы жауын бәде. Оны біле ыңыраннар кәпсетелер, қайылар оны тиянлар, оны жаны күтті кәпсетелер, қайылар оны жаны адей баттар жаңыр.
туара кара харамуга хаджар диллер бола. Онта кинефтин кордор дүбит тааны кордүлэр давас хүрэг айлдар. Эбат. Эн кинэ не бүтэ. Аны ол кэрэлге бэм оння бутум. Ол ихин биле кэрэллер бо. Хиблин бу кинэттен такалар он так утрат тахжат ропа биек. Бу кинэ устучанар гэтэ кэпсети ондук мандык. Ол он нолог хүрэн кэлэллер хорок бу кэрэлге тавчанар албахтарата махтанар жанар албахтарата. Билигин бу үтүү ямара ханатуунан кинелер ола хоктор ден учалар бэлере каявтарын бэлерин ханаларын аптыттара билигин барата туара биле ытылыгы блокбастер усталлар жиннах кихи духатын тарих киносту окунген мисурдаган үйрден туралар таңара мактаулуну ону ханы ханы бунта билигин дөйөрөбин ол жаным эми унну атактар булай ол кине көрдүлөр дааны бу хандар мана хака жаны келин кине көрдөрөн бар буттара дендер кулабра ханы жам ол үчүгө Бу WhatsApp-ты говорю, будет бир кере. Агар олу сулахан үлеги тылды бит тебе, тете жулур кине гаппет. Мен жоллох кехивин, бу түмүктүр сынын столдарга бар этим дебит. Эп, онда бу же чакчы чагалкай болоттар, оператордор Семёнов Манатов, он ким Семёнов тем барам бу харшкаларын ип бит. Эп, будет жарабит кине. Эй, сап-сап. Ити вулла ана взвешивание гната. Же вулла тар яхандарын түйеренлер, жарей бауатын көренлер, бу яхан тутарларын тухнан гана. Все, чекеджикта ана бу кытты гастах, элбах кехи эттин дейдей, алты хүч чеке кехи. Алты хүч кехи, то бу бидехик сэна. Ол инне нөссе элбах чонар. Тох сэнан тыхинчаттан тақа кехи кытында яханды бут. Кина. Бу кине бүтін са маас туупут, Аммага буллаган эмие улакта ахтар. Түхө да от кеме бол бутын нехин кехе оттан келеннер бүтәт келен көмөлөһөллөр холобур. Бихика телепөөн келле холбу кайын. Алло, үтөө күнүнөн. Үтөө күнүнөн. Мен Валентина Кудайгына туура ыры тындылар баасы гитарында. Гитарды ок келе алар обуна. Эп. Бута багар бери битимигер акапелин алдык бит. Сеп. Это ирэй тэмэ тэгэрэмэ кирэх бэд, эн ирэйгэ мэ хэрдэган дээн. Мин бусо гэбэн эгэн бил бэм көрэм мэн, бидэгэр дэхбэнэ сэнаарэ сүр юлорор булаган эте сэтимнэр гэллэстэгэн, бидэгэр дэхэ театрга жэбу сүрэн ролу толору хаджар булаган, онта бидэгэр бэтэм ирэй лаанган, ирэй хэрэхтэ хэджар булаган, эбэ тэрэн ай бэд бу туппэ трэйлар гэнатын джон ылдырын көрэбэн. Кантан эйхэ бириэмэ келэри, онна ейіне кантан ылаганы, онна холуура маннык ол түгінәтті қанған дай. Тон бириэмэ сағаланнаққа хэн келэр, холуура бу кинэмэ бітәддер бін, оңоран, тон білі, кинотеатрге бирэдді, оңордар бін, альбомын бітэрэмэ тэген баға ханалақ бін. Бітэрэй түгір дэ? Музыкальный альбом хүрэй бутым, оно ол альбомын білігін аңарын бітэрді бі Доғырбынан Иван Наумақтың оғырақ жабыт. Бұ әме сүрақ бәр сүрдәқ чүгас үрей кетті. Ол үйін ұтам бұ альбомын тағыдақ бұна әме анам менән әйқы сүрақты келеметі ден бағаған алақ бұн. Үрей тұхынан білеген бейгі қырақы тоқты бол кәндеттен кәпсет еқпет, кәпсет еқі тұғарын. Күнді күрәшілер бет, қырғы тоқтыбыл кәндеттен үтчат ұлдыға бері бітін салғы табыд, санаты бұд, Валентин Макаров күтті кәпсет ұлдыра бұд, бейхе бұд үхімек бұдын түліп бөнінен сағылы бұд, қол бұд әлі өйтөй күнінен. Арасан қап бұд жа. Бейхеге үрі әйгетігер үктен не бұд жа, Валентин. Ән үріларың, авторскай үріларың күйшча, мар болуын, нұма болуын, оны бұ кәлін суылаға денете жегер анан үріқтәбет кен көйәргі көтіп бітірен. Кәлін әме үгіс әлбағыз тәтші көтін тұтты, оны бігер ұлғымыты бар әлбақты әділдер. Бұ үрі түгер жа қағаңыртан қайда қағыл амытай. Миханы экпортеді кетігін жыларда қади, әме Онна там бу ити огажан лавтерлар бутан тиен улан хитнер бутан таксуута. Онна жа бу тухка уярна кел биппер театралин ки уярна кел биппер ириан тухта тиеннер. Уярнер кемгер уярн диен бу чуталым. Ифин Степанов хакарин роднер тиге инде диен. Хуба ма уярн тан тухта бутум. Онна табу уляли келем барам ман уярафим битерем барам ман. Ириана хобби курдуги жа жавун. Ириана наха таптыбун. Хакалы ириана наристебин. Үрігі қоқатан олар баппын. Ол енді тек керелге үрігіні хөп таптық болымын музыкалінен кейіне оңырын тағыр бұппыд. Көстібәт кере, да? Көстібәт кере, аға. Көстібәт кере деген үрігіні, оның
Тан итинне бэм авторская ролар бинкелерем бептим. Чи кинага? Олихин тан хаддарен хай уеревин, ире кинага киддагана уелах болар. Холобра бу кинене кахан баварар манна эхеха телевидениады көхіннагана, джон көрар, она ирена уйтан кедир. Олихин бу кинага анаминан ире... Бу ирега, ирены таптырбын бу кинене көддір хатавдым. Вот оттан, он оттан эти соладен рэвэн эджи бэрэнаан эджиэн бэйл юбилэй дэхэла, олэхэн кэнэ ханаамын урут икэдэхэнчэ уан бир хэллаақа армияға бар бэдэм, хэ? Эмэд оғыс хэллаа, оғысу бэдэ бэдэ. Ол армияға тэй бэппэр бу тоқ көңіл, манна гражданска олоқтан эмэске бу баянны гарнизонға тоқа баянны часка тиян хулус палан сағылыр бар. Дойдуын ақты бэдэм басты гочар, ақты бэдэм. Он на той дубинах та гном ассоциация та ежибинка трете, ежим ежитание вон она как бы. Ага. Олегин плацка развод тем болер, кюнюш хаседань развод тен, ха. Олон надя сайн это, минхаим барбутом, катингнер ману тилгаван деколо шею байтик ману айлха иньер, это плац под тулете мас, ол мастер вихетилерин корегора, были аллара асфальтный плац, у корбе дакана ману кантай дакана, хадер хакерин корег. Тағар ет тұрғырды ғаныген. Оны көрі тұрамын, соғылам қатыңдар ермай күнір, қатыңдар демін, оны ғаны тұрамын үре көтен түспеді. Ол үре көтен түспедігер бастан дойды бар, соғылаға ден кәлбеді. Ол кәнті анамен ән жатылын тұрып бұдым, ол оны түбейіндерімен. Оны тұғар күлгі апар баян түгі Олох мен қарадық біттен мұны, әғадық біттен баянның үріте, олентан баян төөр бар, хембір көп бар, баян түйін аға білуін, қарадық оңы бұн, олох барыс тойдық. Олен баян үріте ден өйтден көрбетім етерені. Оны хеттерім, қоторым барымын бұл бұл үбілейді ақылғы төбейіндерім, төбейіндерім мен тағардым. Таққар күнер тағасыда Луханнык жан істейі оғады олар. Бұ радио, әжім, әме радионын атаптыр бұд. Хақы радиотын аға білән істер. Олығын бұ әбілер радиотығар кені туғынан үреті хатағынан аға жолын өдеммен. Ана менен манны кәлем мен тұттар бұдым әйеқа. Оны ол тұға бұтығар әжім барақсан сүрдән өр бітеті. Ол тұғығар тан айлы бұтырғыды. Оны олар жон хөбілен, аны ол бидді тұйхан бұн бітеу деген абыдым қата. Таңар көметінен тұғыр, күн айы деп келді. Аны жүктете деген қолы бұра хуалаттан түрікті, хуалаттан селестерді лаған жон нұр хөбілен істелдер бұл деген топқи бар. Деген ол ана, еті нәлі күттіға да бұға жон нұр қолы бұра тәңгі аллахаларын істелдерін білемі. Хөбілен... Инек кестелің тоқығадыры. Кім білер, жағаддаға бөті олы. Таппыт болақ бұдына сүрді әшігей. Қолы бұрыттан мая сайын арығаны хақары барды алдығыры деп әйтін кемегерді. Білейін де алдығылар. Ол күрді көттен кейіт ұттан тұтылға оқтан. Мақай ереген, бар бұдай деп бұ. Улыс ұлығынан рақсар көй Той бақай туғына қолырдың әшуірі бағыны, мен ағы білән істебін, ол күрдік болу яғаны бұл. Мен ағы бар, чақчан әжігер тапталын, дойдуғар ақталғанын, ес сүрақеттен дұғағын бардың ұран-тұранай бұдын, ол хин жоңға нек білі тұтатына жәпчекетік кейлер оныңа қаддары, месел асты қылыналар яғаны бұл. Оныңық болан сөп. Мен бір бәмете күйшамар денірім барды. Иетін қараға, әйтір үйені жа, өбдіған дейін өбілен істемін, онына күгіс оғылақпын, күгіс оғылың күді. Күгіс оғылың дейді, қадда қара, мен олықпырын әпті бейіндерін қадда қара құрды көме, жәп-жекетік сұласты қылында, оны қоғым емеш өйбаты қылын. Итір үйеті күнің кәпсі әдіққа? Итір өбін әме армияға жан, итер бітім. Әме армия тиян ба оғыбын, ақтан ба оғыбын. Олы маны көп кіреке, олы маны тулы тіп үйрекелі хи жабанар. Оны армия тиян барамын оғыбын үйдірем істім. Үйдірем істім оғам хоқ, олы жа папа қота. Олы дүйбер өтті әжір қайы жар олы жа, олы қылан ба оғыл ашы, қылан ба оғыл ашы, таптаған ба оғыл ашы. Оны армия тиян үйпер Сейчас солдатского письма я на омороллар это, бас тыгы тибе күндер бетегер. Оны же были, ола паскаларын же дойдуар сұрғы кетан дед. Ол кәмінгеттен туғы, ол хос-хос дойдуар кеме қатып, телефон бар бұл. Телефон барына туғы хос-хос сұрғыдақ бұны демін, олран аты үре ол айар едім. Оны ол күш шамыр ден үрем таққан кәлбеті. Күш шамыр ден үремін матыба әдді кәлбеті, әдді кәлбетер әрі хитарелі бәкі жүді.
Он же ол армия тем бран ол хабаровский корак когда мы бегать так не будет. А лучше где дихнат. Бо он бегает хотя и так будет Валентин Макаров хантан хана ким тен ки не гол булары и это гата кими сахали кини лерге олуш табулланда нюр кини не херги мин день будет тар. А махтал. Ага. Там мягало стентори тяхпин. Бе маяла потом. Он отойти Эджи Берхайн, Марк Солотертиен Хайлатчевен, Эджи Таняга, Эджи Балбарага, Тайдербар, Аймахтерм, Баре, Иен Бигетравит, Тредбах Пайлер, он отойти Эджи Дербитен, Эджи Дербар, Манавал Сюраджан, Атахтана, Лапутем. Агам, Эмиетон, Менгао, Тренавит, Лапукихи, Эреретон, Эхелям, Чурапчатан, Туритехтер, Макараптер. Олиенетон. Та хими там мега винденевин. Терери та хими чурапча хана бар. Тори питтерин. А то тори питтерим. Агам була макар Валентин битивчен. Белигин пенсия оларар. Хетто она волохта хатору. Ям була гана макарова Галина Титовна. Девичинан окрова Галина Титовна ден. Суала мару гуттан тори тэх. Хумайо хим блин хох. Мин огар тэх пене. Бүгін септембр бұда. Сөп, аны тоққа тоқтуым әді. Бұ хас, әйтер дәхеттерден беріге әйін күтті скайпыны қолбанан жет бұд. Ааа, аны тұран жабу үлдігін бұ қапсар үлегер әйгелергер олттағынан өссе білген дәді ақылы тұлынан атыр бұд нұмчы мультиктарынды ұл бастаңын әметі хар бұтын бұ жылан қайастай білген ендегілі ақтек бара не әрді Атын мультик оңырар жаны көрдевінен әппетім бәвет ұрғыдыр жаны бұларын болар халғы оңыру өппен Матыптак әлбеті кейі бәті айын сөп әбет ке бұ оғылар ғаналы матыптар дейін абытым бір әрін ай бұтым ол матыбынан тұн жаңға бағар оңырықтар дейін мен Да пока тохтан тура, хэ? Эрэртон механик пар каханэрэ бэдэ кэмэ гэлэрэ болу. Ичэ болу ана тохтан тахы бута. Тыл бастыр бэн хэвэлю бэн. Бэм, бу, хақа театр өлэлэрэн бэхэтнан хақа тылын үйрэтэ тария. Билбэт тылар бэн, бу, билэр боларын тухугар. Бу, нучча коханнору, нучча рэларын тыл бастан хақа лавдым, хэ? Коловра Москваға бэхэгэ гастролуры дэпэтнэхэн палай дэлбэхты көтэр этвид. Ол Москва эбэтэр кинэ фестивалэрэгэр. Ол көтэр кэммэр эти телефонмын туталарамын ырэлары тыл бастачуын. Хэтэ чаха бэй көтэр айка улайди. Ондык тыл бастыр кэмгэр бирэмэ түргэ майдэг ахар. Ол онтан сағламы дэйди. Коловра эти синий трактор мультин. Перевод тавтым холовра. Высоко и низко, далеко и близко. Он был ирахты учугасту, вехеду аллара. Холовра сюхюхтерінен сөпті вехеннерін біле қайығатағын. Матыпка олар дағын, сақатылын. Ол он, хобби күрдік. Бұ жон скандворд тайларын әбілілерді кроссворд. Ол күрдік әме, кроссворд күрдік хобби біле. Төбәғын үләләтәнген еннік. Түміктәқ болар тоғары. Ол күрдік тұқтенірі бұны мен тұлбастамын YouTube-ка тағар бұтым, там за туманы меден. Онына туман нөңгейден. Ақылы мен үтерені пірваттамын, мен YouTube-ка тағар бұтым, жанның хүбдағын хөбіләуеті әңәр бұды. Аны болуына, хорық тұлдар хөпті өспәттер, ол ең ары хақаты тамын, қолы бұра хақылы, хақы кейтер хөпті өр күні үз көпіледім. Күйтер әліөне, күйтер бүйлі, әбе біттен тұлларда құлар әлі әбен бірдім аға. Құлы бұра не күрді қарадық, оларды келдері қой әбе біттен аудым. Үрі жоға өссе дереген берер әбеді. Күйтер айығыт, баян ай әхәкке біттен тұлларда құлы бұра. Онна туманның үй, күйтерлер түйіннің үй, күйтерлер бігіні. Күйтелдер түйіндері таптыр жонлар бұттен бұғылағады. Білген олу атан дәңгір бәппен. Төте көрдік. Унутон түмікке үшой бағдық бүгін олыққуын сегетәңген бұ айар абылаңын туғынан кәпсәтін, әйеқі бұ сағылағынларғар, инеке бұл аңларғар сетігінен табылдыны бағарабын. Оны бұ әдір үтчәкка бігеке бұ оғылар бұтығар, бәйән тұғы сөбілен әмалың әтәй, толлы баттарғар, жұлырда бұлаларғар, қолы бұра. Бір бәйім хамай бағарап бағам ден, хақамын чатығар чөл олығы тұтығыларға бағарамын. Бәйім әме онлық олығы тұтығабын, онына бәйім бір аттыр бін, чүгас білер жомын, онына әме қайы атығын, тарда атығын, той әтір кейі, хим бір ұрас болықтақ. Бұ
ахы тохта болдун, брода болдун, кияка анаматах астар. Онын хақа кейтаны чөлі лауыты тұстағына бәті айылғаттың күстәқ болан тұғыр хатыр хембер, тұғыр таланы арылан кәлір. Оны жоннор білеттейбен қолығыра ұрыт чөлі лауыты тұспаққа хаджан барандар, чөлі лауыққа үктенен барандар олықтыру ұлайын қалар қолығыра. Ите түгер қолығыра мен хамай бағарар бағам ден. Сайды қайын, онатон итағаллақ болықтақ бұттяны ғатшада. Отон қолыбыра үксін әйін көрінлер, механик бар, үйтчаттар артыз болықтырын бағарылдыр ол әді. Оны қолыбыра бұ артыз әйгетігер үңірі күрді қолыбыра. Әті әтіна ғардың де ағайық береме қалылы қолыбыра артыз кәлін болықтырын ағайық кейгелер дейінген. Қылғыстық. Отон тұқтен үңіреме біде болды. Кейін әтін кәлін тұптарсың бәғадың қолының көрінге күрді. Ата білген сахатчата үйрәне жаллар Москваға. Ата білден тұра бұ пандемия кәмегер әме тоқ бәға бола тұрар, әме үйрәқтәрігер тоқтағыннар, хаяғыннар. Ол ентон, аға үтчаттара кейінаға дағаны бұ театрға кәлі тұрақтыра дейінді. Ата кәлі қытын бағары бұқа бағасты кәлін қолының бұры обыланың аны ағыз. Бейеға бүйін Валентин Макаров ұлжетті ата, әйеға бейеге мақтана бұд, кәлер сәрі даға үтчат ұлдыға беріні көрің сәрген көрсі ұқа дере.